Khayāshi khangayi, Guest of Honor, Kuira Vaorei Pangwuinao, kala khu hiwui awunga Kuira S.A. Wungnao yo. Oh, Wungchan. S. Wungchan. Kala Pastor Kuira S.A. Wungnao yo. Kala church wui Deacon, Women Society, Youth wui kathānabing, church wui VA bing, hili rāzanghaida khaleiya special invitee bing, kala 24 AR Post wui Commander Major Samir, kala khu hiwui richumnao saikora. Aja ili hithāda nathumna naramwui ringphālāk kahaiya Luita Phan thili hokhami vang ningkashi phongshokda lei. Ina hili rālaga rātheikakhui hi matailāk eina kala khariwui einala ina mapumwui matang hi theida khalei hi aruiwui ishiwui Hao culture school kasho atamli mapumwui shunaobing, preinaobing rālaga laa akha rāsāsang. Chili mathālāk eina, authentic sālāk eina, thāda athum samsuilāk eina, khariwui eina thāda laa sārākahai, thāda tamkakhui makhaning, thāda athumna kasāngkha mirinli sārākahaiwui maong thāda, thāda laa chi semsem eina rāsā chieina, yo, aram hili khikhala kha, ima ngashanwui laa lapai, akha lapai, akha pai, akha leida lei kaji chi, ina chili machutkakhuina. Chieina aja hilila, ili kaho atam tharan, Luira thāda phanit hi thāda mayon ngarokser lei, khamayonna maningla. Kathāla naramwui hili teokha authentic sāmeida mayonra kaji hi iwui shitkasang akha leidala kharāna. Kala naramwuili ina theikhamsuila arui Guru S. Ruwung chi naramwui eina thāda theingarokraira. Chieina arui Guru Hormi, Tangkhul Naga Long wui executive member, alila theirāda sanghaira. Kala naramwui awungala ishi church TBCI Dulalen chili deacon sāsāhaoda ithum thāda kasāngkha theirākahaina. Chieina naramwui hili hithāda kaho tharan, apam hi kateo tāsālala, Ukhrul headquarter wui einala khatsang leifuda leila, teo tāda lei. Kha thālala i thāda naramwui ngashan hi mathālāk eina mayonda khalei hi rāyangkhui khangai akha lei chieina, ila hili rāngarumra da kharā kasāna. Kha ajala, ajala naramwuili thāda kharāli kachungana Chongkhom hi samsarda lei. Hi theilaga ringphālāka. Chongkhom hi kachangkhatva hi kachungana hi sak shichin sā jina. Haora luirim kathāla chak mashichinna. Chongkhom va hi yang mayarnao lapai, shanao lapai, Chongkhom hi samsar jina. Chieina naramli thāda sari sāsar lei. Chieina arui shanaowui Cheithing la tarākha theida lei. Hithāda kasing yang ishiwui thāda hithāda phanitli hithāda khuishok sālaga shichinda khalei hi. Chieina athangla laa tarākha mathālāk eina kasāla shāda ringkaphā tarākha phongshokngaida lei. Aja ina tuikura khani hāngngai hi, aruihon ithumwui ngashangngaina, okathui ngachee mamānda khalei matang hili teowa hāngngaida khaleina. Luira phanit hi eina ngasolaga. Luira phanit hi thāda imramwui vang New Year kathāla teonga sāi kajina. Ya, thāda arui achonthang hishong, Ruphei shongva thakta mayonkahai lei, January lila. Chieina Meiteila Cheiraoba marārang, athumwui New Year chi. Chieina, chithāda sāda, arui thāda New Year kharā thāda, kachipava, thingnā ruhā katonga hi, wan shivar katonga hi, ashon kathar shokserlaga, mirin kathar, zingkumwui mirin kathar akha rāhaophok chi, chi theiphok kahaina la chi. Chieina ngasolaga ithumla ara khaleilaga, zingrot ru hi rāhaora, chiwui vang eina ithum kathāda arava, ithumwui lui mang maningla, yāmgui apamla, kathāda ngarānphoksi khala da kasā atamna lei. Chieina, hiwui hili, ina thāda arava ithumwui okathui ngachee mamānhao kada, Luira chipisho hili ina hāngngai pava. Ithum hi aruiwui theithā katharbing, yang athei shirai lapai, kala mawui variety lapai, katharbing chi, ithumla chikathā chi shichin khavai sāsa da hāngngai. Chithākha ithumwui heiwun hi chungngai chungsangra. Chiwui vang eina ithum arava Agriculture Department eina, Horticulture Department eina ot sāngarumlaga, chungngai chungda, ayur chungngai chungda ithum lingkhavai. Aruihon ithum thei avocado eina kiwi hi chung Ukhrulli introduce sālaga successful sālaila, tarākha thingrok kajila rāhaira. Apple la apam kaikhali pangleila lingda lei, persimmon la lingphai sāda lei, walnut la lingphai sāda lei. Chieina Imphalli mela li vā china. I hi zingkum khani kathum mangli. Chieina melali kavā atam tharan mawui variety chi tarākha leisai. Ta chi chi aming leisāra, mawui variety chi chang, mamanuila leida lei. Chieina mamanuila kacharvāshi, kachikvāshi, kahungvāshi, chithāda leida lei. Chieina mala thaklāk eina lokkhui kapaivāshi, chunglāk eina kashokvāshi, chunglāk eina shoklaga kazāla zākaphā. Maningakha kaikhaliva kateokha tara makhalei apamli lingli, khalingli zāki kaji chang. Ma chi, ayur chi, thumrā shukala theileina. Chieina photola kapkhuiser china mela chili yang. Yo, ma hi hiyākha lingda lei. Thākha ithum kaphungliva, ma hi ayur kayākha shichinda leikhala chongda i khalattala phaningchin thāda. Ithum aruihon thāda kedi kedi da shichinda lei. Phaoren kathā, arui uteibing kathā chi, kayākhana shichinda lei matheimana. Chieina, chithāda sāda, variety chi tarākha leiva. Chieina, ithumwui ram hili try sā darkar sai. Kachipāna chāmeida lei, kachipāna ithum vang aring, kasingli kannāmeikhala kaji chi. Chikathā chila try chi luikhavā ithum leida lei, ramli leida khaleibing, luivāserda khaleibing hina. Ithum try kasā darkar sāda lei. Arui ngashanwui matang hili ina shulāk eina lākha hāngngai. Ngashan hi mi akhana da khuihaosa. Thāda mi akha, achi naoshinaolaga atamli, awui kashan kachon, awui asakva chi khangateira. A yaron ngalā kakaphā atam tharan awui kashankachon chila ngacheihaora. Chieina a chi zingkum 85 kalila awui kashankachon awui asakva chi teongatei rāsāra. Chieina chithāda sāda kharar atamlila ngateira. Kha mipā chiva, mipā chi shonei. Thāda a chi ashonei. Khangatei maleimana. Chieina ana nganuilakha zingkum 10 lakha atamli ana kashankachon kasangwui design, fashion chi, a zingkum 30 kakā atam tharan sanglu jiakha, 90 kakā atam sanglu jiakha, a chiwui design chi masanghaimara. Kajiva awui ningli khangachei akha rāhaola, a rarsanghaola. Chieina a rarsanghaokida, awui sam kachichap lapai, a ngateithuihaowa lam maningla. Kha mipā chi mipā shonei. Chithāda sāda ina hāngngaiva ithumwui ngashan hila thāda atam atam athishurda ngacheishonda lei kajinei. Ngashan kaji chi horzak eina maleimanei da i hāngngai. Ishāyi, ishāvāwui ava chi, i nganuilakha atamli, zingkum thāda 10, 90 makārangkha atamlinei. Chili ishāyi chi i thāda mathirangsai. Chieina ishāyili khararchan sākhavā china a hi 1900 maikhali kapharānei. Kajiva awui agahara hi 1917 wui France wui raili vāila chang. First World War li, ishāvāwui avā hi First World War li France wui raili vāi. Labour Corps sāda. Chieina awui preivana. A leisā china, chieina ina, ayi ishiwui Tangkhulwui kachon hi, kathā jikhala ishiwui kachon hi kahung eina kazik, chieina kachar, hikathā vang eina sāda khalei kathā jikhala da ina ishāyili ngahān china. Chieina ishāyina kahāngvana, as iru, ithum atamliva, kahung eina kazik hi maningakha masemtheila, rang chi. Kahung china arui thingkor eina semei, kazik china aruiwui ngayung, thing ngayung kathā eina khuilaga, machi sanglaga, chithāda kasem eina, ithum masemthei chieina, chieina vatwui china kachar ngasāhao, khangachā rang makashangva chi. Chieina ithum hi machu chi masangthei chiva eina dala, machu chi chungmeida leisāsi, ithum chungmeida shichinsāra da a hāng. Tachi ithum ngashan chi china chi, i thāda ishāyina kahāng chili chi phaningshon china. Naoda ithum hi kashankachon hili khamatek rāzanghaira maningla ithumna chongkhom sangzarda khalei. Khamatek hi kachangkhatta maleisāmanei. Ithum ngashanli. Kajiva ithum khamatek hi masākhuitheila. Chi aruiwui khikhala factory li ayarwui eina kasem kachon chiwui maslai chi khaung atam tharan, ithumna semkatheila, ithumna ngarumsangkhuidala khamatek hi. Chithāda sāda ina thāda hi kahāngwui kakhalatva, atam chitharanwui thāda masākapai, masākharar khalei chinala ithumli, ithumwui ngashan chi maong akha eina leisāngasaka da hāngngai. Kala ithum hi zingkum 100 mangli kathāda leisā, zingkum 200 mangli kathāda leisā, zingkum 500 mangli kathāda leisā jiakha, ithumwui ngashan chi, chi atamwui chili yangakha ngateiyangai eina leisāra. Chieina aruivan atamli ithumwui kashan kachon lapai, wool eina semserthuila, wool wui kashan kachon hi mangavāsāmana ithum thei. Kala waistcoat semhaira ithum. Waistcoat hi ngavāsāla, mangavāsālāmana. Chithāda sāda, ithumwui ngashan hili aruivan ngacheichingda lei kaji chi i thāda chithāda hāngngai. Chieina aja ithumwui luivātwui matang hili ina thāda khangachei hi rāngasakngai jina. Khangachei hi, ithumwui thingphun luivāt hi, ithum khangachei marākha, ithum hi mashāngsangpaimara. Ithumwui lansin chumsin hi mamathāsangpaimara kaji chi i hāngngai. Chieina ithumwuili, tampakliva, Kum akhali khanishida lui khavā hi sāngarok kahaina. Yang, double cropping. Kum akhali ya. Te chila ithum teomeikhala, chila sāngasakngai iva. Chila thāda try sāngasakngai mi kaikhali. Double cropping ya. Lui vākahai thili, athumna ngalāngda lui vākupkahai thili, hangam athā hi thāda yao. Chi athā chi kachikathā, ai, athāla jiakha, thāda anā shaikhavai va shiningla, athāmang khuikhavai va shi variety chi. Thāda ayao sangkaphao, thāda khikha makhuilākluila. Chieina thāda hangamwui athā chi yaosanghaoda, thāda shokphāphā rāsāra athum chi. Ina Thoubal kathāli kum jida thāda yang jina chiwui athumwui thingphunli va chi. Chieina shokser chieina chi chi khala kachāng khani ithum aning sasak eina shokserlaga, thāda awan wanlaga, aning sasak eina chi atamli athum khuikathāla kahai chi ngalem chilang khuikathā haiakha khuiru tarākha samphang. Chieina chi khalatta, akhalatta thenghaira kaji atam tharan athumna harvest sākhuilaga, athumna chi lokkhuilaga, aruiwui hikathā mill, hangam thao kashung apam chili mill chi khuivālaga athum ashungkhui. Yorngaila sā yorhaipai maningakha athumna hangam thao sāda, athumna atakkhuingaila machine akha apam takkhavai apam akhali atakkhui. Thāda chithāda chila thāda double cropping wui ayur akhanila i thāda, example akha sāda hāngngaida khalei. Chieina ithumwui, imramwui Luira phanit hili, matailāk kahai aja hikathā zimiksho hili, matailāk kahaiva ithumwuili. Ameowa, ameowa jiakha Varivara hili ameowa da hosai. Ithumna maningla. Chieina ameowui sokhami kakhui hi, hili ali suihailaga, ali seihā sālaga, awui sokhami kakhui hi, Luira phanit hili, hi khamataiya akhana. Chieina, chiwui vang eina ithum aja zimiksho hila, ram hiwui vangla, khu hiwui vangla, ramwui vangla ithum seihā sāsa da hāngngai. Ithum hi otpam eina kasā miyurna da ithum mamalaisa. Aruihon kateoteowa thāda suikatāla leisāpai. Kha ithum hi otpam eina kasā miyurna. Kala ot marekta kasā hili ithum matanlamna. Thāda ithumwui khangachāna. Ithumwui ngashanli ja. Thāda ngachot thak thuilaga thāda kathākhala. Arui kachon thuikharakla i theira ishi shingkur theisā kashok ja. Pung kathum makhaili thāda thuilaga kachon thuilaga wo. Thāda matakhak kahai mi ngavai da. O luila thāklāk eina thāda vao. Chieina ithum hi otpamda kasā miyurna. Ithum khangtheilāk kahai miyurna ithum hi. Kachot chang khangtheilāka. Kha chithāsai chilala ithum hi, arui hi khangacheiwui alung hili. Aruiva ithum hi, ithumna otpamda kasā hi lairik shongla ngareivālaga. Lairiklila pamlāk eina sāsa da hāngngaida lei. Kala ithum, leikhalon shongla, business lila, pamlāk eina ithum mai ngareivālaga sāsa da i hāngngaida lei. Kala ithumwuili, khareli ithumna singkasā, ithumwui, mamachibing hi, hi kathāda sākha phārakhala kaji hi, ramnaobing katonganala khararchan sāngaroklaga, kharewui mamachibing hi mashimān ngasakhaisa. Hi aman saklāk kahai, khirona. Ithumwuili, praman sāda angumdala leida lei, mayaidala leida lei. Khamatheilala machu tarākha kazang khamatheila lei, kazik khamatheila leida lei, khamanuiya khamatheila leida lei. Chikathā katonga chi aruihon variety kathar khaungwui vang eina thāda shimānhaokida leida lei, extinct sāhaokida. Chieina ithumwuili thāda, ithumwui kachama, khamai theilapai, anga lapai thāda. Chi ithum mai thāda tarākha sāda linglaga ithum, chiva masāngasakngaimana kajiva va, chithāda khaling atam tharan, Chunglāk eina mashokthuda ithum vang kannalāk machimlapai. Kha teomeikha linglaga, ithum chi aman saklāk eina shaikaphāla shaiphālaoda, teomeikha linglaga ithum chikathā chi haisersa da hāngngai. Foreign ngaleiliva, USA jaolu. Hikathāliva athumwuili khamathā khalei. Kum kachida harvest season, thāda aruiwui mahāt atam kathāli farmers fair da ngavai. Lui khavānaobingwui mela. Chili kathā khala jiakha, athum katonga chi, athum yāmguili mathāmeikap kaji, thāda variety lingserda khalei chi, rālaga rāchitheisera. Rākachithei mang maningla, athāla khuirāserlaga rāyora, kala athum eina athumla athāla ngathumrok. Theithābing chi chang. Chieina ithumwui apam hili, chikathā chi arui changva chang matheimana, chikathāwui mela kathā chi. Ithum Ukhrulwui alung hilila, Kamjong Ukhrulwui alung hilila, ithum chikathā mela lei, chicha khuirāngarokserlaga, oh, nawuili hikathā hi lingda leila, nawuili hikathā lingda leira da theingaroklaga, athā kathāla ngathumngarokserlaga sāsi chiya, chilila reikasang kaphā tarākha shokra da iva chithāda phaning. Ithumwuili kashap eina tangda organic farming da har makazang eina khaling hi darkar kasā akha leidalei da hāngngaidalei. Kachiva, okathuilila, ara athumla har kathā tarā shichinlaga lingkasāwui eina, mathang mathang har mazangla khalingwui shongfa hili hanung mamandalei. Chieina hiwui alung hili ithumli poppy lingda khalei hi. Poppy lingda khalei hi. Hili ina thāda naramwuili i matheithura chang, kha thāda i thāda Tangkhulwui sāda kahāngna, khok sāda chang. Poppy lingda khalei hili ithum future maleimana da i hāngngai. Okathuili zatyur khipākha, ram khipākha, poppy linglaga shānghaowa, shāngthuihaowa, shāngchang shāngthuihaowa, themchang themthuihaowa kaji kathā zatyur akhala mashoklākmana okathuili arui eina. Kala chiwui tungli poppy hina kashiwui vang kankhana samphang sāda, kasā thāda theisālala, anao ramshonga ngalei chiwui har katongala shimānserhaowa. Ithumna shāda, shāserda lei, theiserda lei maningmala. Chiwui tungli khanuithotbing hi shimānngasakserhaowa. Arui ina thāda khuwa eina pao kashāna. Aram hi haokaphokliva poppy linglaga chiwui eina kashok katong hi eina, khikhala, ayar shong yorshokserlaga paisa samphangra da sāsai ji. Chieina naodava kathākhala jiakha aramwui khanuithotbing chi thāda paisa chi tarā samphangpa chieina, motorcycle thaolaga, gari kathā, garinao kathā thaolaga, zatung zatvālaga, lairik hi mapāngailākthu ji. Kala addiction na shokmamānhaidala. Aramwui khanuithotbingla, khareliva ithum mashichinram thāda yorhaoina da sākasā chi. Aramwui khanuithotbingla naodava, mathang mathang nisha chi, poppy drug chi shichinmamānhaila, opium shokda khalei chi. Kala chiwui tungli aramli shokda, khangachei rāshokda khalei china khikhala jiakha, khararnaobingli khanuithotbingna khayā mashilākthu ji. Khayākashi chi shimānhaowa ji. Thāda sāda ithumli poppy hi ithum ningkhangshar darkar sai da i hi saklāk eina hāngngai. Ithumwui khanuithot shimānserhaora. Kala ithumwui ngashan hi, ithum aja hili rākhayangli i nathumwui hi thāda khikhala, khu kachida hi thāda maleiki kaji ngashan akhana da i thāda machutkhuida. Naramna ningkasangwui vang eina hi thāda mathālāk eina chang, ngashanwui ayur akha chaole, ayur akha jiakha, heichat, laa, kala aruiwui tingte laa kathā, hikathā hi mathālāk eina leilei. Chieina, Hiwui hili ithumwui, imaram hili museum kathā hila darkar sāna kahaina. Museum kala ithumli archives da, ithumwui hikathāwui pongli kazipsang, mathālāk eina kazipsang kahai, systematically risk kazipsang kahai chila darkar sālāk eina leida khaleina. Aja thāda kateoteo haophok phaisāda lei. Kala ithumli research kasābing chi darkar sāda khaleina. Kala ithumli performing arts da, arui aruina ithumna sāda khalei hi thāda, performing arts hila ithumli school sāda, college sāda sholaga, tampakli sāda sālaga mathālāk eina leihaina. Chieina chikathā chila darkar sāda lei da hāngngai. Ithumwui ngashanli phāmeikap kaji hānglu jiakha, ithumna ayarwui mibingli kharā atam tharan, khumi kharā atam tharan, ithumna mathālāk eina hospitable sālāk kahaiwui nature kachang hi, hi imaramli haklāk eina lei. Chiwui eina aruihonla, ili Delhi kathāwui eina hāngser jina, athumwui hospitality industry chili, chikha hotel kathāli, cruise ship lila pai, hotel lila pai, hikathāli ithumwui Tangkhulnaobing hi ningchāngmeikapa. Kaja ithumwui ningai, chānhan lāhan hi leishimeikap jila. Chieina ayarshongla ithumwuibing hi ningchāngmeikapa da ili hāngngai hila. Matai Ukhrulwui eina ningchānga da. Ya, ya ithumwui ngashanna jina da, ningkhāngpan hila khamathā ngashan akhana. Ithum ayarwuibing hili mathālāk eina hospitable sālāk eina ithum hi ithumwui haklāk kahai ithum ngashan culture akhana. Atang hānghaira, panglāk eina ot kasā. Kala ithum honesty. Ithumli honesty, chikha thāda kakapik hi ithum ngashanli mamayāmada lam maningla. Tui, khamor eina aksida ina hithāra da hānghaiakha va, mangachei phāphā leipai jina chi. Ngacheiakha mipā chili shitkasang chi shimān sāraokina. Ina hili rāra jilaga i last moment li da i marāluimara da masāpai maningla. Ina aksida hāngtai, ina chi sāra jiakha va, i chi akha sāra da ina hāngshokakha, chi i makasā masāpai. Kashap eina tangda. Chieina ithumwui khamor eina aksida hāngshok kahai hi ithum, hai, ithum ngashanli va mangacheingarok maningla. Ramli vālala, thingpheili vālala, khui theolu, khuirei chi theolu. Mi akhana thingnā hi akha sāda sātekhaiakha va, apam chili khipākhana makhuiluipai jina chi. Kajiva va, khuirei kapam chi mi akhana theirihaowa, theirihaowa da, khipākhana marākhuiluipai. Chithāda sāda ithumwuili honesty hi kachangkhat va haklāk eina khaleina. Ithumwui ngashan hi. Chieina hi ithum hikathā hi theilaga ithum saklāk eina ithum chi haichingkhavai sāsa da i hāngngai. Kala iwui, ithumwui ngashanli ngachānmeikap kaji akhala hāngshokngai. Arui khamathā hāngshokserra. Ithumwui ngashanli ngachānmeikap kaji akha. Chi khikhala jiakha ithum hi simple sāna jila. Simple sāna da jiakha ithum hi thāda shampat kahai lei ithum hi. Thāda mayangnaobingna ithumli hi shongung kachang chi hāngshokna. Thāda ara shongla hi shongla. Nathum hi thāda mi mathālāka thāda shampat hai da ya. Kha ithum shampat kahai hi, kaphā phālāka ithum shampat tung hi na kha. Thāda ithum ot kasā katongali shampat eina sāakha mungta jila. Ithumna thāda khikhala, haoyap eina da la hāngda lam maningla, haoyap eina haoyangda, thāda ithumna kasā hi. Chieina ithumwui shampat kahai pa hi, hi pa hi ithumwui khangachānna da i aja imram Tangkhulwui khangachānna da i hāngngai. Chieina hi pawui mahutli va ithum hi ara va, hiwui shampat kahai hi ithum vang makathei. Jiakha okathuili khi shok khi zangda leikhala chi makathei. Award tarākha sāda khalei, akha akha leida khalei tong hi mathāda imramnaobing hi kathei khavāt. Hikathā hi shimān ngasaksa jiakha va, apong akha ina hāngngai pa va, ithum hi miyur mizat khangateina ngasoda pamkhangarum, tamkhangarum, darkar sai. Kala khangahān darkar sai, competition li zang darkar sai. Chithākha ithumla, ithumwui shampat kahai shimānhaora. Ithumla theithangmeihaora. Chieina ithumwui miyur hi, ashoretla, azak amaila, kala kuingatokla, Varena mathālāk eina mikahai miyurna. Chiwui eina ithum chithāda competition li vāzanglaga ithum mathālāk eina sākhavai sāsa kaji chi hāngngai. Naomeikapta ina hānghaiva, ajawui Luira Phanit hi kum kathar thāda, ithumna kathar Luira Phanit hi thāda mayonda khalei hili, ithumwui Thingna Ruha ithumwui luivatwui mangli ithum haokaphok maningla, ningsanglāk eina, otpamlāk eina sākida haokaphok mang maningla, kha ithumwui lansin, ithumwui business pongli, kala lairikwui katam ponglila, ithum haokaphokna da khuilaga zatvākhavai sāsa da hāngngai. Chieina Varena mapung khuli haklāk eina sokhami zingkum ngasāranu da hānglaga hili changao. Ningshi.